Häerzlech wëllkomm bei dëser Spezialeditioun vun adr Tëlee, déi am Zeeche vun der Coronakris steet. Hei sinn d'Haapttitele vun dëser Sendung, Vill ze laang Délai'en bei den Hëllefen an net genuch finanziell Ënnerstëtzung am Horesca-Secteur a bei klengen Handwierksbetriber ass d'Onzefriddenheet vis-à-vis vun der Regierungspolitik nieft den Independanten besonnesch grouss. Mir hu mat engem Restaurateur vun der Musel an enger Coiffeuse vun Eech geschwat. En totalitäre Staat verhënneren an eis Grondfräiheeten erhalen, dofir setzt sech d'ADR an der Chamber an an ass weider kategoresch géint eng Tracing-App. Da gitt Dir gewuer, firwat eise Gesondheetssystem net gutt opgestallt a wéi e ganze Wirtschaftssecteur am Stach gelooss ginn ass. Am Interview ass de fréieren DP-Fraktiounspresident Jean-Paul Rippinger. Dee war fir déi Liberal ronn 20 Joer laang am Parlament. Hie kritiséiert virun allem d'Onverhältnisméissegkeet, mat där d'Regierung de Lockdown duerchgezunn huet. Mam ADR-President Jean Schoos Beliicht mer dann nach Widderspréch am Kontext vun der Corona-Kris? De Verband vun den Hotelieren, Restaurateuren a Cafetieren ass batter enttäuscht. Amplaz vag Aussoen ze maachen, hätt ee sech vun der Regierung e konkreten Datum am Mee gewënscht, wou d'Horesca-Betriber nees hätte kënnen opmaachen. D'Gastronomie wär awer reegelrecht hänke gelooss ginn. Wie kennt et net, d'Traditiounshaus Mathes zu Ohn op der Musel. Ouni Zweiwel eng Referenz a Saache gastronomesch Kichen. Am Mäerz war d'Saison emol nach net richteg lancéiert, do huet een de Restaurant missen zoumaachen. Iwwerdeems de Patron, de Gérard Mathes, der Gesondheetsministesch eng éischter positiv Zensur fir d'Gestioun vun der Coronakris ausstellt, Fält déi Zensur fir de Xavier Bëttel manner gutt aus? Bei eisem Premier muss ech soen, do hate mer e bëssen d'Gefill, datt en ze vill no bei de Fransouse war an de Raisonnementer an ze vill laang alt gewaart huet, bis en Décisioune geholl huet, déi awer fir eis néideg sinn, notamment elo mat der Réouverture. Allgemeng hätt ee sech vun der Regierung méi Ënnerstëtzung fir d'Betriber aus dem Horesca-Secteur erwaart, sou vill steet fest. An do hätt ech mer erwaart, datt d'Regierung do fir déi Betriber, déi mussen hire Loyer bezuelen, eng Kompensatioun virgesinn hätt. Dat selwecht gëllt fir d'Charge patronale op de Salairen. Déi si jo bei dem Chômage partiel net rembourséiert. Wat déi staatlech Hëllefen ugeet, do wär een net gutt genuch informéiert ginn an duerno hätt d'Prozedur geschleeft. D'Verwaltung war och e bëssen iwwerlaascht. Déi sinn och net nokomm mat deenen Dossieren. D'selwecht ass et mer gaange mat deenen 0,5 Prozent, dee Prêt vun 0,5 Prozent, deen ee jo eréischt 2021 brauch ze rembourséieren. Do hunn ech och eng Demande gemaach, hunn ech awer bis haut nach keng Äntwert. Ech mengen, dat hätt misse verbessert ginn. Woubäi ee muss soen, de Staat léint mat Minuszënsen an e freet eis 0,5 Prozent. Dat hätt och net misse sinn. Eenzel Restriktioune wéi de Mindestofstand vun zwee Meter géifen ze wäit féieren. An Däitschland wär deen annerhallwe Meter, an anere Länner souguer nëmmen ee Meter. Do sollen se net ze vill kleng karéiert sinn. An da froen ech mech, steet dann e Polizist bei eis am Restaurant, deen dann jidderengem e Protokoll mécht, deen oni Mask iergendwou higeet op d'Toilette oder ech weess net wat, respektiv mir suergen drëm, datt eist Personal sech protegéiert fir d'Clienten ze protegéieren an dann elo mat guddem Wëllen komme mer do derduerch. Also et däerf een de Leit op kee Fall Angscht maachen, fir an de Restaurant ze goen. Datt d'Restauranten am Land duerch déi restriktiv Mesuren vill manner Cliente kënnen empfänken an domadder och manner Suen an d'Keess kommen, dofir misst d'Regierung de Betriber mat konkreten Hëllefen ënnert d'Äerm gräifen. Do wär zum Beispill eng Reduktioun vun der TVA, wéi mer se virdrun haten, dat wär elo am Fong kee grousse Bonbon, mä et war esou wichteg, datt mir déi TVA op 3 Prozent haten. Dat war deen eenzegen Avantage, dee mir par rapport zum Ausland hei zu Lëtzebuerg haten. All déi aner Saache si vill méi deier, d'Salairen, alles, Investissementer, dat ass alles esou vill méi deier wéi am Ausland. Mir hate just d'TVA, déi elo gënschteg war. De Miseler Traditiounsbetrib Mathes huet no ronn engem hallwe Joerhonnert viraussiichtlech genuch Sputt, fir d'Corona-Kris z'iwwerstoen. Glécklecherweis steet dem Patron säi Bouf, de Bob Mathes, schonn an de Startlächer, fir de Restaurant z'iwwerhuelen. Coifferen gehéieren zu deene klenge Betriber am Land, déi wéinst dem Lockdown mat finanzielle Suerge geplot sinn. Mat och hei Hëllefe vum Staat, déi geschleeft hunn, an aktuell vill manner Clienten duerch de Social Distancing. Onzefriddenheet vis-à-vis vun der Regierungspolitik, och bei enger Coiffeuse aus der Stad. Dat heescht, vum de Confinement ass de 16 Mäerz ugaangen. Ufanks Mäerz hu mer et scho gespuert gehat an dunn déi zweet Woch am Mäerz, do war et wierklech katastrophal, well déi Leit, déi e Rendez-vous haten, déi hu sech dono een nom aneren ofgemellt, well se Angscht hate bei de Coiffer ze kommen, fir sech dann unzestiechen oder weess net wat. Se haten dunn Angscht. An do hunn ech wierklech, also Mäerz war e ganz, ganz schlechte Mount. Och par rapport, wat ech och muss soen, wat och nach ganz vill bäigedroen huet, dat ass de Chantier, de katastrophale Chantier op der Eecher Plaz, deen elo scho vu Mäerz 2019 am gaangen ass. An do muss ech soen, do hunn ech och vill Cliente verluer, déi ni méi erëmkommen, op jidde Fall déi mer gesot hunn, Grazia, ech kommen net, soulaang dee Chantier do ass, well do si Leit, déi vun der Millebaach komm sinn, déi si vun der Millebaach komm, déi hunn dann bal eng ganz Stonn gebraucht, fir heihinner ze kommen. Do hunn ech wierklech gespuert gehat, datt déi Kris net gutt deet. Jo, wéi ass et dunn weidergaangen? Ech mengen, dann probéiert ee jo och dann Hëllefen ze kréie vum Staat, déi Dir jo och versprach huet, d'Regierung. Wéi zefridde waart Der do? Zefridde sinn ech net ganz zefridden. Ech muss soen, ech sinn e bëssen enttäuscht an e bësse vill enttäuscht an och rosen, well Als Indépendant solle mir soi-disant räich Leit sinn, an ech fannen awer, mir hunn. Sot den Dan Kersch, oder? Jo, ech wëll elo keen Numm soen, ween et gesot huet, mee dat ass egal. Ech mengen, jo, bon, mee ech mengen, mir si keng räich Leit. Mir hunn och de Courage gehat, fir ons selbststänneg ze maachen. Et ass net einfach, ech mengen, fir selbststänneg fir do ze stoen, fir de Personal, fir déi, fir ons a fir de Personal ze kucken, datt mer iwwert d'Ronne kommen. A wou ech och enttäuscht sinn, dat ass, datt ech par rapport vun deene Sue vum Congé, also de Chômage partiel, hu missen annerhallwe Mount waarden, bis ech dee iwwerhaapt kritt hunn. Ech hunn de Chômage partiel vum Mäerz hunn ech den 30 Abrëll kritt. Ech hunn déi 5.000 Euro kritt, do sinn ech och frou driwwer, well do si ganz vill Kollege vu mir, déi se guer net kritt hunn. An bon, do sinn ech frou, datt ech déi wéinstens kritt hunn. Mee et war net einfach, well ech hu missen den 29 Abrëll scho missen d'Paie maache vun dem, vum Mount Abrëll. A wou ech, wou et och net einfach ass a wou ech och net averstane sinn, an ech mengen meng ganz Kollegen a Confrèren och, Wat, wat ech net an der Rei fannen, dat ass, datt mer déi ganz Chargen patronal musse bezuelen, wéi zum Beispill d'Krankekeess, mir mussen d'Impôt sur salaire bezuelen, wou mir awer elo zwee Méint guer näischt erakréien. An dat fannen ech net an der Rei. Jo, wat kann een elo soen, wéi et weider geet? Ech mengen, Dir hutt elo erëm opgemaach an, jo, mat deene Restriktiounen, zwee Meter Ofstand, kann een och just d'Hallschent vun de Clienten quasi. Jo, ech hunn normalerweis hunn ech 10 Plazen, ech hunn der elo 5 ewechgeholl. Ech hunn meng Mesure geholl, ech hunn Trennunge gemeet bei de Backen. Dat heescht, wann ech virdrun an der Zäit konnt an engem Där zum Beispill 20 Häre maachen, all hallef Stonn een, kann ech awer elo just nëmmen nach, elo huelen ech se elo all dräivéierel Stonne, well ech muss jo awer d'Plaz botzen, desinfizéieren an dann ass awer mäi Chiffre d'affaires och vill manner, da sinn ech bei engem Chiffre d'affaires vu 60, 70 Prozent Maximum. An dann, wou ech och nach muss soen, elo ass de Confinement riwwer, elo hunn ech erëm hei dee ganze Problem erëm, wou de Chantier erëm lass ass. An dat ass elo erëm meng Angscht, wéi geet dat elo virun? Jo, ech hu schonn manner Leit, déi komme wéinst dem Coronavirus, plus de Chantier. Also ech hunn e bëssen Angscht, jo, muss ech éierlech soen. D'Reprise an de Schoulen ass e weidert Thema am Kontext vun der Coronakris, dee fir vill Diskussioune gesuergt huet. E Kommentar vum Lycéesprofesser Fred Keup. Déi lescht zwee Méint si mer hei zu Lëtzebuerg an enger Kris, wéi mer se scho laang net méi gesinn hunn. An dëser Kris ginn et awer Gott sei Dank ganz vill Helden. Mir schwätze ganz oft iwwert déi Leit aus dem Gesondheetssystem, mee och aner Leit sinn Helden, zum Beispill déi, déi am Bildungssystem sinn. Mir hu gesinn déi leschten zwee Méint ganz vill Léierpersonal, dat sech ganz vill Méi gëtt, fir iergendwéi dat Ganzt ze meeschteren. Mir gesinn d'Elteren an d'Kanner, déi doheem esou gutt wéi méiglech schaffen a probéieren, dat Ganzt iergendwéi ze maachen. An hinne sollte mer grad an dëser Kris och ganz vill Respekt entgéint bréngen. Lo soll d'Schoul erëm ugoen, d'Primärschoul, d'Lycéeën, déi si schonn un. Mir gesinn hei hannendrun d'Lycéeën um Geesseknäppchen. Do ginn et ganz vill Problemer, mee déi sinn awer net esou grouss, well d'Kanner do ganz einfach méi al sinn an d'Kannerbetreiung ass do eben net néideg. An der Primärschoul ass dat aneschters. Do hu mer elo eng Andeelung a Gruppen. Mir hunn d'Kanner, déi solle mëttes kommen an da solle se getrennt si vuneneen. An dat féiert zu ganz vill Problemer, well et sinn net genuch Säll do. Schonn am Normalfall si ganz vill Maison Relaisen, déi aus den Néit platzen, wou net genuch Plaze sinn. Mir hunn net genuch Personal. De Minister weess och nach net genee, wou déi Leit sollen hierkommen. D'Gemenge mussen dat da wuel iergendwéi hikréien, meeschteren, wat se wahrscheinlech awer viru ganz schwiereg, vill Schwieregkeete stellt. Dat wäerten dann onqualifizéiert Leit sinn, déi d'Kanner och net kennen. An am Endeffekt, dass wahrscheinlech Kanner plus minus de ganzen Dag an engem Sall wäerte sëtzen an dat och nach deelweis mat Personal, wat se emol net kennen. Déi Décisioun, déi hätt ee kënnen esou aneschters huelen. Dann hätt ee kënnen déi Absurditéit, déi elo entsteet, verhënneren, andeems een de Leit de Choix gelooss hätt, ob se wëlle weider elo vun doheem aus Schoul maachen oder ob d'Kanner sollen an d'Schoul kommen. Dann hätt jiddwereen dat kënne fir sech entscheeden. D'Schoule wiere manner belaascht ginn an d'Situatioun wier däitlech besser gewiescht. An do gëtt een d'Gefill net lass, datt de Minister hei eigentlech eng Decisioun geholl huet en Fonctioun vun de wirtschaftlechen Interessen. Dat heescht, déi ekonomesch Gedanke schéinen hei méi wichteg ze si wéi déi pedagogesch. D'Schoul, d'Schüler stinn hei net am Mëttelpunkt. Hei geet et drëms, de Congé familial de 25 Mee ofzeschafen an den Defizit esou e bësse erofzekréien. Mir fannen, datt dat déi falsch Decisioun ass. Fir eis soll d'Kand an d'Schoul am Mëttelpunkt vun Decisiounen stoen, déi am Schoulwiese getraff ginn. An duerfir hätte mir de Leit de Choix gelooss an eis anstänneg da preparéiert op eng gutt Rentrée am September. De Chômage hei am Land ass, wéi erwaart, zolidd geklomm a läit bei iwwer 6 Prozent. Den 31 Mäerz hate méi wéi 18.000 Leit am Land keng Schaff. Wann d'Regierung behaapt, datt an der Kris keen am Ree stoe gelooss gëtt, wär dat leider falsch, seet de Gast Gibéryen. Et ass dervun auszegoen, datt dëse Mount an déi nächst Méint déi Zuelen do nach wäerte staark klammen. An dat si Leit, ob mer wëllen oder net, déi sinn Affer vun dëser Kris, Déi hunn eng Situatioun, wou se net méi wëssen, wat fir eng Garantien dann se hunn, sinn am Chômage, wou et schwéier wäert ginn an den nächste Méint Aarbechten ze fannen, a se och wëssen, datt de Chômage an der Regel hei am Land ee Joer bedeit. Duerfir mengen ech, muss mer wëssen, datt mer schonn eng ganz Partie Leit op der Streck gelooss hunn. Och déi Leit an der Kuerzaarbecht, wat eng formidabel Saach ass, datt mer d'Leit an de Betriber halen. Se kréien 80 Prozent, et däerf net ënner 100 Prozent vum Mindestloun goen, wou mer extra begréissen, datt d'Regierung do mat de Gewerkschaften e Konsens fonnt hunn, fir déi Léisung ze maachen, datt keen däerf ënner 100 Prozent vum Mindestloun Kuerzaarbecht kréien. Mee och hei musse mer wëssen, datt fir vill Leit mat klenge Paien 20 Prozent de Mount manner an der Pai, datt dat grouss Problemer fir déi Leit bleiwen. An déi Leit sinn och zumindest zum Deel op der Streck bliwwen. An ech maachen och hei en Appell un d'Regierung, fir datt mer weider kucken, datt déi Kuerzaarbecht, datt déi iwwert d'Distanz weider finanzéiert gëtt. Mee och déi kleng a mëttel Betriber hunn, d'Independanten sinn op der Streck bliwwen. Ech mengen, et war falsch, datt d'Regierung virun enger gewësser Zäit elo d'Baumäert opgemeet hunn an déi kleng Geschäfter hu missten zoubleiwen. Mir konnten dat net verstoen, datt eise Premier, deen awer enger liberaler Partei ugehéiert, datt do éischter d'Prioritéit international Chaîne krute fir kënnen d'Geschäfter opzemaachen an déi kleng Geschäftsleit hu missten zouléissen. An Däitschland hunn zum Beispill hu se et ëmgedréint gemeet, do hu se déi kleng opgemeet an se hunn déi grouss zougeleet. Hei zu Lëtzebuerg hu mir de Contraire gemeet. A wann een da gesäit, haut ass gesot ginn, datt villes fir d'Indépendanten gemeet ginn ass, mee dat ass alles nëmmen etappeweis komm an ech stelle fest, datt duerfir och vläicht déi Politik, wéi den Här Engel virdru gesot huet, déi den Här Dan Kersch op engem Facebook oder op enger privater Matdeelung gemeet huet, wat awer seng Meenung war, a vläicht war déi um Facebook méi éierlech wéi déi e soss offiziell als Minister gesot huet, wéi en do iwwert d'Mëttelstänner an d'Indépendanten hiergefall ass. D'Politik huet hei net drop reagéiert, de Staatsminister huet sech net dovunner distanzéiert an et ass dovunnen unzehuelen, datt och d'Regierung zumindest am Ufank déi Politik gemeet huet, déi den Här Dan Kersch gesot huet, a ganz zaghaft Etappe fir Etappen ebe lo eppes gemeet huet. wat positiv ass, awer mer wëssen, datt och nach mat deene Moossname vill Mëttelständler an Independanten net dierfen iwwert d'Distanz kommen. Et gëtt keng Ursaach, firwat d'Restauratiouns-, Café an d'Hotelbranche net kënnen opmaachen. Eis däitsch Noperen hunn decidéiert, datt bis tëschent dem 9. a 22. Mee d'Gastronomie erëm opmécht. D'Saarland seet viru Päischten an Éisträich seet de 15. Mee géife se opgoen. Mir hei zu Lëtzebuerg maachen net op, mir loossen hei zou a mir loossen dee Sektor voll widder d'Wand lafen. Ech mengen, et gëtt keng Ursaach. Mir kënnen, d'Leit kënnen erëm an d'Geschäfter goen, se kënne mat den Auto fueren, se kënne sech privat treffen, se kënne sech dobaussen treffen, si kënnen an d'Schoulen, d'Kanner ginn an d'Schoulen, mer maache Sport, mer maache Kultur, mee just d'Restauranten, d'Caféen dierfen net opmaachen. Eise Gesondheetssystem ass vun de Sozialiste quasi futti gespuert ginn, eppes wat sech och negativ op den Handling vun der Corona-Kris ausgewierkt huet, sou de Roy Reding. Mee wouduerch ass eise Gesondheetssystem net gutt opgestallt? Zanter 2004 hu sukzessiv sozialistesch Gesondheetsministere d'Bettenzuel erof anstatt eropgesat, an dat trotz enger Bevëlkerungsexplosioun. Firwat huet am Ufank misste gesot ginn, Masken hëllefen näischt? D'Ministesch Lenert huet d'Äntwert selwer ginn, ëffentlech, Mir hate keng Masken. Da stellen ech mer d'Fro, Firwat hate mer keng Masken? Ass dat eng gutt Preventiounspolitik? Datt iergend eng Pandemie kinnt kommen, ass jo awer kloer. Ech mengen, et gouf scho vill Pandemien. Hei ass net déi éischt Pandemie seit Mënsche gedenken. Firwat war deen totale Bleif doheem néideg? Ma wéinst dem Mangel u Better, Beootmungsgeräter, Medikamenter an esou weider. Komm mir soen dat dach éierlech de Leit. Mir hu ganz deier bezuelt, well mer net gutt opgestallt waren. Ech sinn awer elo frou iwwer d'Lernfäegkeet an ech hoffen, datt dann elo aner zukünfteg Gesondheetsministeren d'Käraufgab vum Staat effizient leeden, datt do gutt investéiert gëtt an datt mer nächste Kéier besser opgestallt sinn. Et geet net duer, fir ze soen, datt eng sougenannt EU-Tracing-App um Smartphone nëmme fräiwëlleg dierf sinn, ausser am Noutfall. D'Lëtzebuerger Regierung misst zu Bréissel fir e kloren Nee antrieden. Dat verlaangt de Fernand Kartheiser. Mir wëlle keen elektroneschen Tracing. Mir wëssen, datt mer doran an en Iwwerwaachungsstaat ginn. Wa mer eng Kéier esou e Monster aféieren, wësse mer net, wat dermat geschitt. Hei hu Verschiddener sinn ugetrueden, fir ze soen, mir wëllen eng zäitlech Beschränkung, mir wëllen net, datt aner Krankheeten dropkommen. A jidderee seet eigentlech Prinzipie wou gläichzäiteg hei weist, datt den Ëmfeld ënnert deem geréngsten Drock, dee kënnt, well et ass jo och dat, et ass dat Ëmfale wat mech hei stéiert, wann et un europäeschem Niveau gewënscht ass, jo dann ass et jo net méi fräiwëlleg, dann ass et keng Fräiwëllegkeet, fräiwëlleg gezwongen. An do hätte mir gär eng Regierung, déi opsteet a seet, mir maachen dat do net mat, fir eis sinn déi Grondwäerter, de Schutz vun der Privatsphär, de Schutz vun der Beweegungsfräiheet, Dat ass eis einfach derwäert, datt mer géint den europäeschen Drock uginn. A loosst Iech iwwerstëmmen, Här Bettel oder d'Madamm Gesondheetsministesch, jee nodeen a wéi engem Conseil dat ass, a weist eis, datt Der fir déi Fräiheet asteet, vun där Der sot, Dir géingt se nach héich halen. Mir als adr si kloer, Mir si géint eng Tracing-App. Ech soen Iech Merci. Am Kader vun der Corona-Kris hat d'Regierung am Mäerz eben den Etat d'urgence ausgeruff hei am Land. An deen Noutstand, deen ass awer net konform mat eiser Verfassung. Dat seet keen anere wéi de Jean-Paul Rippinger, aktive Jurist. Firwat ass dat esou, Här Rippinger? Ech sinn effektiv där Meenung. Den Artikel 12 vun eiser Verfassung seet, La liberté individuelle est garantie. An dat ass fir mech e Grondprinzip, deen net ze violéieren ass a fir keng Geleegenheet. An da gëtt et nach den Artikel 13 vun der Mënscherechtskonventioun, dee seet, dass all Bierger sech fräi beweege kann a sengem Land. Wann ech dann dat Gesetz huele vun 2017, wat den État d'urgence instituéiert, do steet dann dran, dass déi Gesetzer a Reglementer, déi geholl ginn, net däerfe géint d'Constitutioun goen an och net déi Dispositioune violéiere vun internationalen Traitéen. Ass dat hei elo e Fall fir d'Cour constitutionnelle hei am Land eventuell esouguer? Also ech wär frou, wann d'Cour constitutionnelle mol eng Kéier géing befaasst ginn a sech iwwer déi Saach do ausschwätzen, dann hätte mer eng vill méi eng juristesch Sécherheet an der Affär. An der Rei. Wat elo nach opgefall ass, zemools déi lescht Wochen, ass d'Kommunikatioun vun der Regierung, déi alles anescht wéi glécklech war. Do gouf et vill hin an hier. Wat sot Der dozou? Jo, ech sinn der Meenung, dass déi Kommunikatioun vun der Regierung zimlech chaotesch war. Ech soen zwar, dass déi éischt zwou Wochen déi zoustänneg Minister dat relativ gutt gemanagt hunn, mä dass vun deem Moment un an an deene leschte Wochen, wou de Premier sech der Saach ugeholl huet, zimlech chaotesch, inkohärent an ongerecht Décisioune geholl si ginn, à tel point, dass vill Leit sech gefrot ginn, Jo, wat ass dann elo richteg, wat ass falsch, wat musse mer maachen, wat däerfe mer maachen, wat däerfe mer net maachen? An et ass och komesch, esou totalitär Mesuren, dass déi vun engem liberale Premier gedroe ginn. Dat ass meng grouss Iwwerraschung, dass e Premier, deen aus enger liberaldemokratescher Partei kënnt, sech erlaabt, esou d'Land ze regéieren. An da mat den Entschiedegungen ass et esou, datt e bësse mat der Géisskan gefuer gëtt, déi aner kréien, bon, da kréien anerer erëm näischt. Wat sot Der dozou? Do ass och keng richteg Kohärenz ze erkennen, ne? Jo, et ass genau dat. Et ass wéi während där ganzer Period keng Kohärenz ersichtlech. Et huet een d'Impressioun, wéi wann d'Regierung wollt gewësse Betriber oder gewësse Leit mat der Géisskan, wéi Der gesot hutt, Och d'Lëtzebuerger Press, 200.000 Euro. Jo, wa mer elo d'Lëtzebuerger Press huelen, dat ass natierlech den Hummer. De Premier huet hinnen bis zu 200.000 Euro versprach. Ech fannen dat lamentabel. D'Press kritt souwisou zu Lëtzebuerg schonn Hëllefe vum Staat. An och do huet een d'Impressioun, wéi wann de Premier sech eng wëlleg Press wollt gemaach hunn, mee en hätt dat net bräichen ze maachen, well d'Lëtzebuerger Press ass souwisou ganz onkritesch. Jo, dat wësse mer. Bon, d'Lëtzebuerger Kritesch sinn se awer ëmmer erëm nees mat der adr oder drécken eis an de rietsen Eck, dat muss och emol gesot ginn, wat awer guer net justifiéiert ass, gell. Also d'Lëtzebuerger Regierung, kann ee sech och froen, wat déi iwwerhaapt nach fir e Gewiicht huet an Europa aktuell am Verglach mat Zäiten nach vun enger Juncker-Regierung mat haut. Also, ech si jo net méi politesch aktiv. Ech kann awer soen, datt ech als Lëtzebuerger traureg sinn, Datt Lëtzebuerg a besonnesch duerch d'Regierung an virun allem duerch hire Premier kee Gewiicht méi an Europa huet. An de beschte Bewäis ass, datt eis Noperen, eis gutt Noperen, d'Grenzen zougemaach hunn an ausser Protester vum Premier huet een näischt héieren, mee erreecht hu se guer näischt. An dat ass net gutt fir d'Land, et ass net gutt fir Lëtzebuerg an et ass net gutt fir Europa. An hei, ech soen Iech Merci, Här Rippinger, fir dat Gespréich hei. Dat ass gär geschitt. D'Droe vun Otemschutzmaske ka gesondheetsschiedlech sinn. Et otemt een doduercher vill méi CO2 an. Méiglech Symptomer si Kappwéi, Middegkeet bis hin zu Häerzrhythmusstéierungen, sou d'Konklusioun vun enger faktueller Dokteraarbecht vun der Uni München. Net just fir d'ADR stellt sech deemno d'Fro, ob d'Maskeflicht iwwerhaapt sënnvoll ass. Vun der Symbolik hier erënnert d'Droe vun dëser Mask un e Maulkuerf, deen d'Sklaven am Mëttelalter ugedoe kruten. D'Schwätze fält engem domadder op alle Fall méi schwéier. Ee grousse Widdersproch ass eben bei den Otemschutzmasken. A fir iwwer déi Droe vun dëse Masken ze schwätzen, dofir begréissen ech elo den ADR-President Jean Schoos. Jang, wat kanns du soen, deen als een, dee regelméisseg mat esou enger OP-Mask dann awer schafft an dengem Beruff, dat ass jo wierklech och net ganz agreabel an kann esouguer gesondheetsschiedlech och sinn. Also Dan, esou wéi s de sees, ech schaffe regelméisseg domat, ech sinn dat och gewinnt. Dat sinn och OP-Masken, déi dofir geduecht sinn. Dat sinn natierlech Masken, déi dono fortgehäit ginn, dat si keng Stoffmasken. De Problem ass vun enger Mask, déi ech laang un hätt oder déi ech laang droe muss, déi räichert sech lues a lues mat all deem un, wat aus mengem Mond erauskënnt. Dowéint ass déi Mask jo och nëmmen e Schutz vis-à-vis vun deem aneren, dee mir vis-à-vis steet, an net e Schutz fir mech selwer. Dat ass dat, wat mer bedenke müssen am Kader vun deene ganze Maskendiskussiounen. An eng Stoffmask ass vill méi e geringe Schutz nach, well hir Filterwirkung méi kleng ass. An de Problem ass deen, wenn ech déi net regelmässeg wäschen, propper man, dann sammelt sech do eng gewëss Bakteriekultur un, déi och erëm gesondheetsschiedlech si kann. Dat selwecht ass, ech Quasi bal gräif. kontraproduktiv. Bal kontraproduktiv. Dobäi kënnt nach, wann ech elo dobaussen an engem Geschäft sinn, ech pake mat mengen Hänn eng Klensch un, Wuer un, iergendeppes u wou aner Leit vläicht virdrun ugegraff hunn, wou ech mech da kontaminéiere kann, also net ustiechen, awer a Kontakt komme kann mam Virus, an ech dann ongeschéckt mat mengen Hänn e falsche Gest man an déi Mask oder dee Schal falsch aus dem Gesiit zéien, da kann et sinn, dass ech dono grad déi Viren, déi ech forthale wollt, an der bannzeger Fläch vun enger Mask hunn an dann no banne féieren. Dann hunn ech genau kontraproduktiv geschafft. Dat heescht, eng Mask ass nëmmen esou gutt wéi d'Technik, mat där ech se droen a mat der Propretéit an der Hygiène, wéi ech se benotzen. An Wegwerfmasken heeschen net ëmsoss Wegwerfmasken, och wenn do gesot gëtt, du kanns se an d'Mikrowell stiechen oder du kanns se am Waasserdamp erëm man, dofir si se net geduecht, dann ass hir Qualitéit net méi geséchert. Dat war ee Punkt. Widderspréch ginn et awer och eng Rei, notamment bei der Regierung hirem Discours, wou se soen, et gëtt keen am Ree stoe gelooss wéinst der Coronakris. Mee mir gesinn notamment bei den Independanten, wéi s du och ee bass als Veterinär, datt et do awer Schwieregkeete gëtt. Jo, do gëtt et effektiv Schwieregkeeten. Gambia hat um Ufank gesot, et gëtt keen am Reen stoe gelooss, et gëtt Hëllefen, och fir d'Independanten. An du sinn Demandë geschriwwe ginn an ongeféier 4 Wochen dono hunn d'Leit e Refus kritt. Firwat? Well dës Hëllefen nëmme reservéiert si fir Leit, déi eng Autorisation de commerce hunn, eng Handelsermächtigung hunn, an all déi aner, wéi d'Affekoten, wéi Veterinären, wéi Psychologen, wéi Ponyclubsbesëtzer, wéi Danzschoulbesëtzer an nach e ganz Rei aner Métieren, Zouliwwerer vun der Horesca, déi net hunn zoumaache mussen, déi net offiziell net hunn zoumaache müssen, déi awer net schaffe konnten, all déi sinn net eligibel fir déi Hëllefen. An déi falen elo duerch de Saft. An do muss elo ganz séier reagéiert gi vun äiser Säit aus, esou wéi iwwerhaapt ëmmer nëmme reagéiert ginn ass, wenn d'Oppositioun dobausse gefuerdert huet, also mir an déi aner Parteie eppes gefuerdert hunn, dann ass reagéiert ginn an deene ganze wirtschaftlechen Hëllefen. Do muss elo ganz séier reagéiert gi fir deene Leit awer trotzdem ze hëllefen, well deene Leit hëlleft et net, wenn hinnen an dräi Méint eventuell eppes zoukomme geloss gëtt, well bis dohin ass hire Commerce dout, hir Aarbechtsgrondlag, hir Liewensgrondlag ass dout a si kommen an e Misär, deen esouwuel firmeméisseg wéi och privat dann ass. An do muss onbedéngt lo, haut reagéiert ginn. An dat onbürokratesch, et kann ee jo ouni Probleme soen, d'Pièces justificatives, gitt äis déi wannechgelift dono. Dat ass jo méiglech, also soll een dat och maachen. Däitlech Wierder vum ADR-Parteipresident. Mir hoffen op alle Fall elo allen zwee, géif ech soen, Jang, datt dee Message bei der Regierung ukomm ass. Lo si mer bal um Enn vun der Sendung ukomm. Sief nach gesot, datt fir d'ADR den Etat de crise spéitstens den 22 Juni misst opgehuewe ginn. Sou laang wéi en nach gëllt, passt déi biergernoost Oppositiounspartei vum Land besonnesch gutt op, wat fir eng Gesetzesinitiativen d'Regierung huele wëll. Wéi gewinnt kënnt Dir eis Sendung all Mount um Dock op der Tëlee kucken an natierlech fannt Dir se och um Internet op eiser Facebook-Säit. Merci, datt Dir mat derbäi waart. Neie Rendez-vous dann am Juni. Bis dohinner, haalt Iech monter. Äddi!